De ferskillen kinne yn dizze tiid fan it jier grut wêze yn ús provinsje. Hinget natuerlik ek ôf fan hoe kâld it wetter is. Want de eilânnen hienen fan 'e middei om 12 oere in temperatuer om en by de 5,5 graad. Laaksum, it uterste súdwesten yn ús provinsje, 5 graden. En it kaam troch ynfloed fan it kâlde wetter of it iis fan Iselmar en de Waadsee. En ik stean dan hjir fan 'e middei ek by it iis achter my. Ja, komt it stadichoan mear en mear de kanten fan de Ofslútdyk op. En it hat natuerlik mei de wynrjochting te krijen. En oer temperatuerferskillen sprutsen, Wolvegea hie fan 'e middei in temperatuer fan 11 graden. No ja, it waar. Jûn en fannacht. Betiden rein, lichte rein, letter ek wer ris even in drûge perioade, in pear opklearrings en in temperatuer om en by de 3 of de 4 graden hinne. En fierders in sterke wyn, krêftich oant hurd yn it kust- en Waadgebiet, krêft 6 oant 7. In rûch waartype en betiden wiet, mar ek wer even dy drûge perioaden, foaral letter fannacht. En de moarn. Ik tink dat we noch wol mei sinne begjinne kinne, mar dat we yn de middei ek út en troch rein hawwe of wat letter yn de middei en yn de jûntiid. De temperatueren dy lizze moarn sa om en by de 7 of de 8 graden hinne. En de wyn dy komt moarn noch altiten út it súdwesten wei en dy sil matich oant krêftich wêze yn it kust- en Waadgebiet earst betiden hurd. En dan sette we troch nei moarntejûn en moarntenacht. Dan wurdt it wiet. Earst drûch waar, letter yn de nacht reinwetter. Snein betiden rein. Flink wat rein ek. En in waartype mei in temperatuer tusken de 6 en de 8 graden. Ja, de wyn begjint yn it oasten en súdoasten, mar dy einiget letter op 'e dei yn it súdwesten. En dy sil matich oant frij krêftich of betiden krêftich wêze. En dan moatte we foarútsjen. Moandei 1 maart begjint de meteorologyske lente. Nou minsken, dat kinne we foarlopich wol even ferjitte. It is in kwestje fan op moandei in pear winterse buien miskien wol, mei in temperatuer om en by de 6 of 7 graden hinne. Op tiisdei, ja, liket it in drûge dei te wêzen mei de sinne derby, 6, 7 graden. Mar dan komt de woansdei mei in temperatuer om en by de 5 graden hinne. De wyn siket stadichoan it noardeasten op, betsjut yn de nacht in graadsje froast en ein takom wike miskien wol matige froast yn de nacht. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.